Festival Novej ruske narodnej špivanki 29. Ružova Zahradka budze otrimani na njecelju 3. marca u studiju M Radio Novoho Sadu. Festivalski večer počnje na 19:30 minuti z otveranjem podobovej výstavy, a zmahanje 16 novih kompozicijoh počnje na 20:00. U revijalnej časci budu vyvedzeni najsluhanči špivanki z poterašnjih festivaloh. Festivalski večer se hodni provadzi na trecej programi radija na 92, 100 i 107,1 MHz, na druhej programi radioteleviziji Vojvodini, jak i prek internetu. Čekame vas 3. marca na 29. Ružovej Zahradki.